Lucia fuying asaoy kasikatlo na rakwa vatvatak. Mangay si Yesu do rakwa panaralayanan na cita na sira aruso nirpiatawa mapakurong so kingkingda. Miratatangam tuna citaw asakavawa mavakasa may kingking so adwa kanyerpi. Manyiringam kupachiring dinyam o kingking na novawa tawayam yarwaru pa kano kingking dano karwan no tao. Tao karwan no tawam sira mga pso panda. Daipi kingking dia mataduto. Amu vawa mavakasranayam kakwakwan na yabuso ipangakadayam yanamaktu nirpina ipi kingking. Ikaryak dano arwa tao rakwa panaralayana nyamaugno ni apiana vatwa kano makakadaya nakemdasya mataduto. Maniring si Yesu diram unyo macitaranayam numarateng u araronam jabo ka verdnano asakavato dudya dokardar day dasya. Maniring siram mumang nanaw numanguam makaranasu akman susangavaray. Numasas na do akman susangavarayam ikongo tivilan naman dya. Maniring si Yesuam arimanin yuan. Ta di ka mualitayan. Ta mangaywo kayan no arwatawa ang vodso ngaran kwa manchino. Yakanam si Kristo ko. Akapanchidapano, ya mas ngaranaw araraw no kavusan no karawan. Dinyong no chisiran. Tana mamiring nyo may lilima na may yarapam, di kanyo anyari. Ta man mapaw akman sa nga alalawan. Bakan pauriw ikavus no karawan. Maniring padiram, masyararap siraw picha maramatawan. So iyan na no rakwa kanini, akano rakwa abchil, akano ing-ingnan. Kapitutwaw na pano, yikay kanyari no tawa apudoanit, akayan na pano rakwa tartar mamaw. Dujinasas na di pano alalawayam, umarapso ngaran kwa tawam, rakpenda sirano tawa, kapakakasidasir. Kangayda nirado pininorian, kanabda jira, kangayda nirado tangayin no panyipanyarisir. Ipili mo ang nyo dodang mapasaraya chiri-chiring ko. Dinyo alawan wo kadinyo makatenengan do ito vis nyo jiran. Ta ipantakuin nyo so teneng nyo. Kadida makatenengan do chiring nyo ato visan no mauyan ninyo ataw. Ipanarangda inyo no inyapuan nyo. Akano kakakte nyo. Akano ripu-ripus nyo. Akano kagaggan nyo. So iyan da dinyo no tatasa wakwakenda. Mangayo kauyada ninyo marapso variko. Amtsara. Ta apratan na inyo niya matadoto. Ipakuyuyat nyo pa mayran-ranyakan. Tauriwo ipakap nyo so tumayo no nga ikavino pagad nyo. No si machitan nyo arwa itaysang limot so Yerusalem tunyo natin niyo kas ngannaranano alalaw nyon. No si makarana suryam tao do yutayam sumarok sira. Tao do Yerusalem may pakukubot sira. Amiyan do takayatawam disirang udli. Ta urira na araraw na no uya-uya na nira ni amatadoto. Do
kapangununong naranano ni vatvat ka na mina chiri-chiring na. Umapasuswa kano mga lavat do araro nunang. To sira makasyan. Ta amiyan so rakwa alalawa mangidum na do isa diataw. So ikawakwak da do taram no ipangan. Karakap da so tatasajira yang do matar ka pungso. So toda makasino tao nano ilusaleng api yalyalilimman dano bekena tao do yutay. Mangino si ipanchina niya matado to sira tadno karapasda so tao do Yerusalem. Uwaro akano vean akano matanuangitam machitarakran. Dutiraam ranayam mamimin sirawo tawa manyagay no umaka barakwawa. Amuriwo ni karamangda manyagay. Nanalaso akman sanga may na jira alalo. Ta may gunagunay wo masa-masaud no angit. So ipakacita dadya ka na ni pamnekan na niya mata do tua tao do chinalaba. May gagchino arwaroya kano rakwa uyuyat ko. Numakaran siya na u alalawam, makuyuyat ka mo paso uno nada, may gangan niya matadoto. Tamas nga na umarap din nyo. May ratatangam, nanawon na pasiraso, payayingan na so chiring na. Maniringam, numachitan nyo kaywa, tumiyokam, katangan nyo ranaw kapipatiti kanaran. Akman sang, tanumachitan nyo may kamadadayan iyak nyo no matam, tunyo natin nyo kakikay narana tumalamurong ninyo niya mataduto. Naknak man yun, amiyan so tawa makapiso variya, may gagchinjin nyo. Mabali na so anit akano tiragam. O chiring kwam jabalinas. Amuri o apratan nyo do ununod nyon. Ta di ka mo tong yupso sakya maurwur no may kamadadaya na ikikakran nyo. Ta dinyatan nyo araro na no ipidid na na dinyo. Ta o araro na no nangam akman so tawara tumawar so taw do karawan. Uriwo ikakdekdeng nyo pa minor yan. Tauriwo ipakatas nyo so yaumana maalalo. So ikabuno ikikaraat nyo do tangayin ko. Numaruam mga nanaw do rakwa panaralayan si Yesu. Numaupam mangido kanlan nato kun kait ke na dodang. Mayo kayo arwatawam mga Isrado tangayin na do rakwa panaralayan na umamiring so nanaon.